Volete dire due parole o proseguo? Proseguo, ok, perfetto. Allora adesso vi leggerò una poesia che ha scritto il signor Aniello Accetto. Quindi cortesemente, se in sala si può avere un po' di silenzio, grazie. Oh, grazie mille. Ok. È il momento della poesia del signor Aniello Accetto. Vorrei ancora un forte applauso per il signor Aniello, forte, forte, forte. E ascoltiamo questa bellissima poesia che vi leggerò, intitolata Civica Riel. Civica Street, che a me nessuno apprezza, portano scritto in corpo e una la bellezza. Viva Civica Riel, qui prete consumato, nascono i figli in Napoli, chi le più scamazzato. A 15 anni già sono masse vite, affrontano destino alletatamente. Senza una scuola, senza un mestiere, sono stornelli dopo marciapiede. Venga si viva street, che nessuno se ne cura. C'è campo sulla gente, malati che si immura. Ad non manca mai la cappella, con tanto protettore. E la gente che sta a casa, la dobba fasce rosa. Dico nera, dico scura, che, che si campa pa bravura. Non mi vanno a criticare, siete bene sta città. Facciamo un forte applauso a Aniello Accetto, complimenti, complimenti, complimenti. Chiedo scusa se ho fatto qualche errore, perdonate.